Uummannap peqqissaaviani nakorsat peqqissaasullu qallunaat paarlatsit ukiumut arlallit tikittarput. Aallaqqaammut ippiniatornerp sulileqqaajulluni. Allanillu nutaarsiassaateqarluta ataasinngornermi Qanorooq isiginnaarluarisiuk. Kujataani aalisartitseqatigiiffik aalisakkerivinnik pingasunik ingerlataqartoq Arctic Prime Fisheries ukioq kingulleq 61,7 millionit koruuninik sinneqartooruteqarpoq. Tamanna saarulliit kiilumut akiisa qaffannerannik kinguneqassasoq aalisartup neriuutigaa. Seqinertaatittarnikuusimanermik. Qaqortumi aalisartut ilaat Otto Ole Noasen saarullinniassalluni bundgarninik ilaartugilequttarpoq. Sinerissami aalisakkerivinni ingerlatsisut assigiinngitsut kiilumut akigititaanik misissuisimavoq. Sinerissami aalisartoqatigiit akigissaartitserujorujorujussuarput. Taava maani Qaqortumi ajoraluartumik fabrikkit saarullinnik aki appasitsiinnaavittarami uuminaqqaaq. Arctic Prime Fisheries kiilumut 16 koruuneqartitsisoq Royal Greenlandip Uummannap eqqaani kiilumut akigititai assersuutigissagaanni 10 koruunit sinnerlugit qaffasinnerupput. Uummannalli eqqaani Royal Greenlandip tunisassiorfiinut saarulliit tunisat niaquerneqarlutillu erlaveerneqartartut ABF-imi, tassa Arctic Prime Fisheriesimi, erlaviiginnarneqartarnerat assigiinngissutaagaluartoq Otto Ole Noasenip kiilumut aki qaffanneqartariaqarsoraa. Akigissaartitsinerit avannaatungaarmi usorilli akinik qaffassaarusuttaraluarpugut kisianni imatut kinguneqarpallaarneq ajortumik. Arctic Prime Fisheries ukiut siuliini millionerpaalunnik amigartooruteqartareerluni ukioq manna aataavissuaq sinneqartooruteqarami 61,7 millionit koruuninik sinneqartooruteqartoq naatsorsuutini ukunani takuneqarsinnaavoq. Angusaq ingerlatseqatigiiffiup pisortaata Hans Petersenip immiunneqarluni apersorneqarusunngitsup nuannaarutigaa. Suleqatigineqartullu aalisartut allallu qutsavigai. Sinneqartoorneq aalisartup aamma nuannaarutigaa kisiannili. Qujanarpoq soorunami sinneqartoorami kisianni uagutsinnut ativisunut maani Qaqortumi annermik. Taamatut akiluttortitaqattaarneq qasunarpoq soorunami. Uku nunatsinneeqatigut aki nalinagit qamanilu qanoq akikitsiginersut ilungersunartorujussuuvoq. Royal Greenlandip naalakkersuisunut pigineqartup akigititaanut unammillerniarneq Arctic Prime Fisheriesip pisortaata Hans Petersenip ajornakusoorneqarpaa. Sinneqartooruteqarnerullu kingorna akinik qaffaasoqarsinnaaneranik eqqarsarsinnaaneq neriorsuutiginngikkaluarlugu misissugassaqqitsippaa. Tamannalu aalisartup neriuutigaa. Ilimasissimagaluarpunga aki 20 kroner sinneqalernissaanut. Arctic Prime Fisheries Qaqortumi Nanortalimmi Kuummiunilu aalisakkerivinnik ingerlatsisuusoq katillugit 140-nik sulisoqarpoq. Ilulissani Isertumilu imeqarfinni imeq bakteriaqarpallaartoq paasineqarmat innuttaasut imermik iminnginnerminni angerlarsimaffimminniluunniit atuinnginnerminni imeq qalateqqaassasoq avatangiisinut pinngortitamut nukissiutinut ilisimatusarnermullu naalakkersuisoqarfimmit innersuussutigineqarpoq. Innersuussuteqarneq imermik misissuinerit naammaginartumik takutitsippata aatsaat atorunnaarsinneqassasoq naalakkersuisoqarfik tusagassiorfinnut nalunaarummi allapput. Qanorulerpi 67-ermiut iluatsissanerpaat. Maniitsumi angutit silami arsarlutik nunatsinni pissartanngorniunnerat arfininngormat naggaserneqarpoq. Pissartanngorniutivinnermi Nuummeersut B-67 Qeqertarsuarmeersunut G-44-mut unammipput. Tassani B-67 sisamanik isertitsillutik ajugaapput, G-44 susaartut. Bronzennanniunnermi Nuummeersut IT-79 Maniitsumeersut Aqissiaq unammivaat. Aqissiaq tallimaraarlutik ajugaapput, IT-79-ermiullu isertitsinatik. 55-iliinneranut atatillugu. Qulequtarisarput tikipparput. Uummannap peqqissaaviani nakorsat peqqissaasullu qallunaat paarlatsit ukiumut arlallit tikittarput. Peqqissaavimmilu qallunaat maanna paarlattaasut nunatsinni sulinertik nuannarigaluarlugu nakorsanik peqqissaasunillu kalaallinik ataavartumik sulisoqalernissaa kissaatigaat. Nunatsinni illoqarfinni assigiinngitsuni nakorsatut 2008-mili paarlattaasartoq KNR-imit naapipparput. Så er det meget Napparsimasup peqqinnissaa ataatsimoorluta anguniagaraarput, ataatsimoorluta suleqatigiinnerput Uummannami pitsaasorujussuuvoq, isumaqarpunga maani sulineq nuannersorujussuusoq. Uummannap peqqissaaviani nakorsat qallunaat pingasuupput, peqqissaasut pingasut, isumaginninnermi peqqissutsimullu ikiortit pingasut. Peqqissaasoq Helle Mølstrøm 2014-imili Uummannap peqqissaavianut paarlattaajartorluni suliartortarpoq. Der er bare meget dansk personale. Maani sulisut amerlanersaat qallunaajupput. Taamaattumik kalaallinik peqqissaasunik imaluunniit aalajangersimasumik sulisunik amerlanerusunik atorfinitsitsisoqassagaluarpat pitsaassagaluarpoq. Kisianni aalajangersimasumik sulisut maanna atorfeqartut pikkorissorujussuupput. Nakorsiat ilaat qallunaatut oqalussinnaanngillat, ilaannilu nutserisoqarniarneq ajornarsinnaasarpoq. Tamannali nakorsap Carsten Mikkelsenip nakorsiatsimi atorlugu attaveqatigisarlugit aamma oqaatigaa. Larsine Jakobsen 2019-imili peqqissaanermi ikiortiuvoq. Paarlatsinillu suleqateqarneq sungiusimavaa. Aallaqqaammut ippinngiatornerput sulileqqaajulluni suleqatitaarseraannaavittut, naggataannaammat ilikkarnartorujuuvoq, piffissaq sivikitsoq ilannginnarniarlugu. Helle Mølstrømip oqarnera naapertorlugu nakorsat peqqissaasullu qallunaat sapaatip akunnerini pingasukkaarlugit ilaannilu qaammatit pingasukkaarlugit paarlattaajartortarput. Tamannalu Uummannami nakorsiartunut sunniuteqarsinnaasarnerarpaa. Og det er klart, det går da lidt. Soorunami aalajangersimasumik nakorsaqannginneq innuttaasunut sunniuteqartarpoq. Napparsimanerit ataavartumik malinnaaffigineqarsinnaanngillat. Taamaattumik aallaqqaataaneertarnerit akulikipput. Helle Mølstrømip oqarnera naapertorlugu Uummannap peqqissaavianut paarlattaajartorlutik sulisut tikittartut ukiumut 30-t 40-llu missaanniittarput. Colombiami nuna sajorujussuarpoq. Nunap sajunnera ullaaq ataasinngornermi pivoq, Richterillu uuttuutaa naapertorlugu 7,4-mik sakkortussuseqarluni. Bogotami innuttaasut inigisaminnit aniasut ilaat assini takuneqarsinnaapput. Es un temblor muy fuerte. Sajunnera sakkortoorujussuuvoq, suli siniffitsinniittugut tamanna pivoq, sapinngisarpullu tamaat piaartumik qimarnguugut. Colombiami nunap immikkoortuani Chocómi nuna sakkortuumik sajunnerani inuit 20-nit ikinnerunngitsut ajunaarput. Nunap sajunnerani illoqarfiit arlaqartut eqqorneqarput, taamatullu illut mittarfiillu aseruatiterlutik. Nutaarsiassaatigut saqqummiutereerpagut, taamaalilluta naggasiinialerpugut. Aallakaatitassiaq pilersornermik, erinarsornermik sassarsinnaanermillu pikkorissarfik Nipitu pillugu aallakaateqqitaq tassuugu silassaq atuarneqareerpat isiginnaarneqarsinnaavoq. Maanngaanniit qujavugut, unnussiorluarisi.